chilisimasi ija hondanizimize. Nokemigwa jamwaka, nina ndugu zangu watatu, wose chililigwa na mami yetu na tati yetu Mnyimvua. Chililigwa wana wa chilume muhala, niye nilimtwenda wao, nilongolwa na sikulu zangu Waidi, Taimu na Mpandula. Songela tati yetu vyadanganike, chiwa chokala wenyewo, mama kakala hanaidibululu da kutali. Lusita lwa siku nkulu fana chilisimasi na mwaka wa sambi, chona luholozi kwa kuswela ndiye inogile na viwalo va sambi fana vizueleke haja kudibululu. Siku dimwe siku nkulu wa chilisimasi sidaha kuizimiza. Siku hijo nikala hanadibao hamwe na sikulu zangu Waidi. Kuno chosagula vili chodaha kupata ndiye inogile na viwalo va sambi fana vili kwa wamwenga. Zua vijalike nzala isonga kuniluma. Baho kwa baho ni wauza china sekulu. Ndia ya kulihi. Viwalo va sambi va kulihi. China sekulu waswela kuwa na mbuli za kunidika. Wakala wanihoza muhala. Lusita vilufosile niye nigona bahaja na maabaho china sekulu hivia wagona. Zua vidigendelele kwaka na inzala nayo yongezeka hivia. Kuno chabule nguvu na chivimanya ndavilo chodahavili kupata ndia na viwalo sikudia. Lusita luguhi lufosile chigona ntongo nyingi. Baho chazanywa na sindo za ugenzi wa migulu ya munu yokwiza akaye. Nikala munu mwanduso kulamuka kuno nosina na nudumba. Binunule meso kulola goya kumbe kakala mama. Kuno kanambahasha nkulu kaitikwa mditu mwake. Nitoa luangi dadengo kuno nokema mama. China sekulu nao walamuka. Chose choona kuwa mama keza kuchilola. Chita kumbokela na kumulongela ingile hakaye. Sasalo za kuambika ndia zisonga. Mama kambika ndia inogile nkani sikudia kuhuma siku zose. Pichimalile kuja ndia mama kalonga. Niwagalia na viwalo vinogile wa siku nkulu wanangu. Mzivale mkangale na mbuya zenu. Chila imwe kavala viwalo vasambi vya galiligwe. Kweli viwa vinoga nkani. Bichimalile kuvala chihita kwa ngala hamwe na mbuya zetu. Kuna imiangalo mbasakanyo siku nkulu wa chilisimasi. Lelo shida ya ndia, luholozi na viwalo vasambi va siku nkulu iwa imala. Chibuela akaye, chigulogulo, kuno chinadengo kulu, chilonga. Hela mama kwa kugalula siku yetu.